Estadu Igualdade hala'o workshop ne'ebé ho tema Hametin Rede Sistema Referral no Jestaun ba Kazu Violénsia Bazeia Jéneru iha Timor-Leste. Sekretáriu Estadu Igualdade hala'o workshop ne'ebé ho tema Hametin Sistema Rede Referral no Jestaun ba Kazu Violénsia Bazeia ba Jéneru iha Timor-Leste. Workshop ne'e rasik realiza iha Hotel Timor, sesta-feira, loron 19 fulan Janeiru tinan 2024. Sekretáriu Estadu ba Igualdade, Elvina Souza de Carvalho hateten, rezidénsia Asosiasaun Vítima husi Portugal sira mai ho misaun ida atu halo análiza no mós haree situasaun referral no resposta ba iha vítima ba kazu violénsia bazeia ba jéneru. Aleinde ne'e, Asosiasaun Vítima nu'udar organizasaun ne'ebé iha esperiénsia durante tinan rua nia laran haree vítima sira, no mós fó suporta ba vítima sira bainhira hetan violénsia. Prezensa husi APAV, hodi bele, sira mai ho misaun ida bele análize, bele haree kona-ba Sira-nia prezensa, klaru ke sei mai apoiu ita, hodi bele haree dezenvolve sistema apoiu vítima ne'e. Porque bazeia ba ita-nia planu asaun nasionál ba iha violénsia bazeia ba, planu asaun nasionál violénsia bazeia ba jéneru, ho servisu, ho papél importante ba bele prevensaun. Liña ministeriál sira hanesan sosiál, Ministériu Saúde, sosiedade sivíl, importante mós parseria husi UNFPA, ho apoiu husi APAV, dezenvolve di'ak, hodi bele iha sistema resposta ida ne'ebé ke ita bele adekuadu, resposta ida ne'ebé ke tau vítima iha sentru. No kona-ba planu asaun nasionál ba iha violénsia bazeia ba jéneru, ne'e fó servisu ou papél importante ba iha Sekretáriu Estadu Igualdade atu servisu maka'as liután, liuliu iha área prevensaun. Iha parte seluk, reprezentante UNFPA, Priscia Arifun Cabo hateten, workshop ida-ne'e ho objetivu prinsipál atu identifika lakuna sira ne'ebé eziste iha sistema jestaun de kazu ou sistema apoiu vítima. Really find out where are the gaps that could be existing in Timor-Leste in terms of victim support. So right now what is happening is that every institution has its own response, the health sector has its own response, the police has its own response, justice system has its own response, but we need to make sure that the response flows and that the victim is in the center of the response. We need to make sure that the victim is protected, taken care of, respected, and that every institution does its job to protect. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.